An Luchag Bheag. Uair a bha siud, bha luchag bheag ann a bha a' fuireach ann an toll blàth snog, còmhla ri a mamaidh 's a dadaidh. Aon mhadainn tràth, chaidh an luchag bheag a-mach a choiseachd air an rathad cham lùbach. Choisich i is choisich i is choisich i gus an deach i air chall. Thachair i an toiseach ri cat. "Tha mi ag iarraidh dhachaigh," thuirt an luchag bheag le guth beag bìodach. "An cuidich thu mi?" Ach chrath an cat a cheann is dh'fhàg e, feuch am faigheadh e balgam uachdair. Choisich i is choisich i is choisich i sìos an rathad cam lùbach gus an do thachair i ri cù. "Tha mi ag iarraidh dhachaigh," thuirt an luchag bheag le guth beag bìodach. "An cuidich thu mi?" Ach bhog an cù a earball is dh'fhàg e, feuch am faigheadh e cnàmh. Choisich i is choisich i is choisich i sìos an rathad cam lùbach gus an do thachair i air rodan beag glas. "Tha mi ag iarraidh dhachaigh," thuirt an luchag bheag le guth beag bìodach. "An cuidich thu mi?" Ach theich an rodan le sgròbadh, feuch am faigheadh e ugh grod. Aig an àm sin, bha an luchag bheag sgìth, 's bha i a' mèaranaich 's a' mèaranaich 's a' mèaranaich. Bha i cho sgìth 's gun deach i a laighe na crùban ann an toll blàth snog 's thuit i na trom chadal. Agus nuair a dhùisg i, bha iongnadh oirre, saoil cò bh' ann? "Càit an robh thu?" dh'fhaighnich Mamaidh. "Chaidh mi air chall air an rathad cham lùbach," thuirt an luchag bheag le guth beag bìodach. "Ach tha e coltach gun d' fhuair mi dhachaigh leam fhìn." An deireadh.